Ovu pesmu smo napisali Vojsci Srbije. Nemojte da se ljutite ako smo nešto pogrešno napisali. Muzike, tekst Mario i Slavko. Evo siće novi dana, ja opet mamuran. Za fizičko se spremam. Muka mi da pomislim, kamoli da potršim. Iz vekove da radim. Krenu smo na doručak, jaja višla kurtomka. Tvrdiva salama. Uzeo sam zalogaj i osjetio povraćaj, al nastavio dalje. Što je opet krenuo, za obuku se spremio. Počelo je sranje, to je korak gazim ja, jebe me starešina. Leva desna jemba, pored nebe stojim ja, čekala sina rampa. Sama neće da se kreće, onda skidam šrafove, lapetove obloge i stojim kod motora. Pita stari vodnik šta su glavni delovi i niko nema pojma. Onda sledi zabrana, nema grada, vikenda i svi su u bedaku. Tako ti je, brate, to, takav ti je PVO. Kad služiš u bataji, moraš doći, brate, ti ovo se preživeti, da se kaže da si čovek.